La porte s'ouvrit d'un coup sec, comme un cri étouffé dans la nuit parisienne. Mon ami John se figea sur le seuil, ses yeux bleus s'écarquillant sur ma nudité absolue, exposée sans défense sous la lumière crue de la lampe de chevet. Et dans ce regard, l'indicible, un tourbillon de pitié, de désir, de trahison qui me transperça plus violemment qu'un couteau. Je m'appelais Timothée, 28 ans, un graphiste freelance égaré dans les ruelles labyrinthiques de Belleville, où les odeurs de tagine se mêlaient aux effluves de peinture fraîche et de regrets. Paris, cette ville des amours impossibles, m'avait attiré comme un aimant détraqué, promettant la liberté d'un corps enfin assumé, mais me livrant à ses caprices cruels. J'étais arrivé ici 5 ans plus tôt, fuyant une Amérique puritaine où mon homosexualité n'était qu'un secret chuchoté dans les vestiaires des gymnases de Brooklyn. Ma mère, une Irlandaise aux yeux verts comme les falaises de Kerry, m'avait élevé seul dans un appartement étriqué de Queens, me répétant que l'amour était une prière, pas une malédiction. Mais à Paris, j'avais appris que c'était les deux à la fois. Ce soir-là, l'appartement que je partageais avec Benjamin vibrait encore des échos de notre dernière dispute. Benjamin, mon amant depuis 3 ans, ce Français pur jus aux cheveux noirs comme l'encre et au sourire qui pouvait faire fondre les statues de la Seine. Il était professeur d'histoire à la Sorbonne, un intellectuel aux lunettes rondes et aux chemises impeccables, qui citait Baudelaire au petit déjeuner et me faisait l'amour comme si chaque caresse était une leçon de philosophie. Nous nous étions rencontrés lors d'une expo photo à la Maison européenne de la photographie, où ses yeux avaient croisé les miens au milieu d'un tirage en noir et blanc d'un baiser volé sous la pluie. « Tu as l'air d'un poète maudit », m'avait-il dit, et je m'étais senti vu pour la première fois. Mais l'amour, à Paris, est un fleuve traître. Benjamin avait commencé à s'éloigner ces derniers mois, ses soirées, de recherche, s'étirant jusqu'à l'aube, ses textos se faisant plus rares que les pigeons sur les toits en hiver. J'avais faim l'ignorance, me noyant dans mes croquis et mes verres de vin rouge au café des Phares, où Sartre avait jadis disséqué l'absurde. Jusqu'à ce que je trouve, glissée dans la poche de sa veste, une carte de visite froissée, Alexandre, avocat. Rendez-vous discret. Le nom d'un autre, et l'odeur d'un parfum que je ne connaissais pas. La dispute avait éclaté comme une tempête sur la Manche. C'est rien, Timothée. Juste un collègue pour un conseil juridique, avait-il lancé, ses yeux fuyant les miens. Mais je savais. Je sentais le mensonge comme une brûlure sur la peau. Tu me prends pour un idiot, avais-je hurlé, balançant son téléphone contre le mur. L'écran s'était fissuré, miroir de nos cœurs. Il était parti en claquant la porte, me laissant seul avec le silence oppressant de notre chambre, les draps encore chauds de nos étreintes passées. C'est alors que j'avais décidé de me déshabiller. Pas par désespoir, non par une rage libératrice. Je voulais sentir l'air sur ma peau, effacer les traces de ses mains possessives. Nu devant le miroir fêlé, j'avais contemplé mon corps, mince, marqué par les tatouages discrets que j'avais faits à New York, un oiseau en vol sur l'épaule, symbole de liberté inachevée. Mes muscles tendus par des heures de course le long de la Seine, mes cuisses où Benjamin aimait laisser des marques légères. Et soudain, la porte. John. Mon ami de toujours, ou du moins ce que j'en avais fait. Américain exilé comme moi, il avait débarqué à Paris pour un poste de journaliste au Monde, et nous nous étions liés d'une amitié forgée dans les bars enfumés de Pigalle. Grand, blond, avec un accent du Midwest qui faisait fondre les cœurs, John était hétéro, du moins le prétendait-il. Ou peut-être bisexuel refoulé, comme tant d'autres dans cette ville qui tolèrent tout sauf l'aveu. Nous partagions des rires, des confidences sur nos ex, des nuits à philosopher sur l'amour jusqu'à ce que le jour pointe. Mais ce soir, son regard sur moi n'était pas celui d'un frère. C'était un abîme. Tim, mon Dieu, qu'est-ce qui se passe? Sa voix, rauque, brisée. Il referma la porte derrière lui, comme pour enfermer le secret dans cette bulle de lumière jaunâtre. Je ne bougeais pas, paralysé par la vulnérabilité. Mon sexe, au repos mais exposé, semblait hurler une vérité que je n'avais jamais osé formuler. John avança d'un pas, ses converses crissant sur le parquet. Benjamin m'a appelé. Il est avec quelqu'un. Les mots me frappèrent comme un uppercut. Avec quelqu'un. Pas, il est en retard, pas, il rentre bientôt. Avec quelqu'un. Je sentis mes genoux fléchir, et je m'effondrai sur le lit, les bras autour de mes jambes, nus et brisés. John s'agenouilla près de moi, sa main hésitante effleurant mon épaule. Il m'a dit que c'était fini. Que tu méritais mieux. Fini. Le mot résonna dans ma tête comme un glas. 3 ans de rire volés dans les jardins du Luxembourg,
de voyages en train vers la Provence où nous faisions l'amour sous les oliviers, de promesses murmurées dans l'oreille au milieu de la nuit. Fini. Et John, témoin involontaire de ma chute, son parfum de bois de santal envahissant l'air, son corps si proche que je pouvais sentir la chaleur de sa peau à travers sa chemise. Pourquoi, murmurai-je, la voix étranglée. John secoua la tête, ses yeux évitant les miens maintenant, fixés sur le sol. Il n'a pas dit. Juste qu'il ne pouvait plus mentir. Mentir. Le mot-clé. Alexandre, l'avocat. Les nuits absentes. Les baisers qui sonnaient faux. La nuit s'étira, lourde de silence. John resta, me couvrant d'une couverture usée, nous servant du thé trop sucré dans des tasses ébréchées. Nous parlâmes pendant des heures de tout et de rien. De New York, où j'avais laissé un frère aîné qui me détestait pour ce que j'étais, de Chicago, où John avait perdu son premier amour, une femme qu'il avait quittée pour un autre homme, le laissant avec une cicatrice invisible. L'amour, c'est comme Paris, beau, mais il te bouffe l'âme si tu n'y prends pas garde, dit-il en riant jaune. Au petit matin, alors que le soleil filtrait à travers les volets, je me sentis étrangement vivant. Nu, exposé, j'avais survécu à la première lame. Mais je savais que ce n'était que le début. Benjamin reviendrait, ou pas. Et John son regard de la veille hantait mes rêves, un mélange de tendresse et d'interdit qui promettait d'autres tempêtes. Les jours suivants furent un brouillard de routine forcée. Je dessinais des affiches pour des théâtres obscurs du Marais, évitant les cafés où nous allions, Benjamin et moi. John m'appelait tous les soirs, sa voix un ancrage dans la tempête. Viens au Louvre avec moi. Oublie-le. Et j'y allais, errant parmi les nus de Michel-Ange, sentant son épaule frôler la mienne dans la foule. Une amitié qui glissait vers autre chose, subtile comme une brume sur la Seine. Puis, un soir pluvieux, Benjamin réapparut. Il sonna à la porte, trempé, les yeux rougis. Timothée, je suis désolé. C'était une erreur. Alexandre, c'était rien. Juste une faiblesse. Ces mots étaient un baume empoisonné. Je le laissai entrer, le corps encore marqué par le souvenir de John, l'âme déchirée. Nous nous embrassâmes, fiévreux, comme pour recoller les morceaux. Mais au fond de moi, une graine de doute avait germé. Et John, ignorant tout, m'envoya un texto, « Soirée ? Besoin de toi. » Le piège se refermait. La pluie martelait les vitres comme un reproche divin, et Benjamin, levé contre moi, murmurait des excuses qui sonnaient comme des prières païennes. Son corps, familier et étranger à la fois, se pressait contre le mien sous les draps humides de sueur et de larmes. Je t'aime, Tim. C'était une folie passagère. Paris nous teste, tu sais ? Sa voix, ce velours français qui m'avait ensorcelé, glissait sur ma peau comme une caresse traîtresse. Je le serrai plus fort, inhalant son odeur de tabac blond et de regret, mais mon esprit vagabondait vers John, vers ce regard indicible qui avait tout changé. Le lendemain, je me réveillai seul. Benjamin avait laissé un mot sur la table de la cuisine, à la Sorbonne jusqu'à tard. Je t'appelle. Bisous. Bisous. Comme si un baiser pouvait effacer l'ombre d'Alexandre. Je froissai le papier, le jetant dans l'évier où il rejoignit les assiettes sales, vestiges de notre vie commune. Dehors, Paris s'éveillait sous un ciel gris perle, les klaxons des Vélib et les odeurs de croissants frais montant des boulangeries. Je m'habillai en hâte jean slim, chemise blanche ouverte sur mon tatouage d'oiseau et sorti, cherchant l'air pour respirer. John m'attendait au pont des Arts, cadenas d'amour rouillé à ses pieds comme des tombes miniatures. Tu as une mine de déterré, lança-t-il en me tendant un café noir, fumant. Ses yeux, ces lacs bleus du Midwest, scrutaient les miens avec une intensité nouvelle. Nous marchâmes le long de la rive, le vent fouettant nos cheveux, parlant de tout sauf de la nuit fatidique. De son article en cours sur les migrants queer à Calais, de mes dessins pour une expo sur l'identité fluide. Mais sous les mots, une tension électrique crépitait, comme avant un orage sur les plaines de l'Illinois. Et Benjamin, demanda-t-il enfin, d'une voix feutrée. Je haussai les épaules, feignant l'indifférence. On essaie. Encore. John s'arrêta net, se tournant vers moi. La scène coulait en contrebas, paresseuse et impitoyable. Tim, tu mérites plus qu'un essai. Tu mérites quelqu'un qui te voit vraiment. Ces mots étaient un écho de son regard dans la chambre nue, vulnérable, vrai. Je sentis mon cœur cogner, et pour la première fois, je me demandais si l'indicible n'était pas réciproque.
Les semaines suivantes furent un balai précaire. Benjamin rentrait tard, mais avec des fleurs du marché, des fleurs de l'île de la Cité, des dîners improvisés où il récitait des sonnets de Rimbaud pour me reconquérir. Nous faisions l'amour avec une urgence désespérée, comme si chaque orgasme pouvait sceller notre pacte. Mais je surprenais ses regards distants, ses téléphones consultés en cachette. Et John était là, ombre bienveillante, un verre au Le Procope, une expo au centre Pompidou où sa main effleura la mienne dans la pénombre d'une salle sur Basquiat. Un soir, lors d'une fête dans un loft du Marais, bulles de champagne et corps entremêlés sous des lustres en cristal, je vis Benjamin rire un peu trop fort avec un étudiant aux boucles rousses. Alexandre n'était pas là, mais son fantôme planait. Je m'éclipsais sur le balcon, cigarette aux lèvres, contemplant les lumières de Notre-Dame comme un phare dans la brume. John me rejoignit, silencieux. « Tu fumes encore ? C'est mauvais pour tes poumons d'artiste. » Il m'enleva la clope des doigts, l'écrasant d'un geste protecteur. Puis, sans un mot, il m'embrassa. Ses lèvres, chaudes et hésitantes, goûtaient le whisky et le sel des larmes que je n'avais pas versées. Le monde s'arrêta, Paris en bas, un tourbillon de vie, et nous deux, suspendus dans un baiser qui disait tout l'indicible. Je m'écartai le premier, le souffle court. John, je Benjamin, il posa un doigt sur mes lèvres, ses yeux brillants. Je sais. Mais je ne peux plus mentir. Pas à toi. Le retour à la maison fut un cauchemar éveillé. Benjamin m'attendait, assis dans le salon, un verre de cognac à la main. Où étais-tu ? Sa voix, acide. Je mentis, pour la première fois, chez John, on a bossé sur un projet. Il ricana, amer. Toujours ce John. Ton meilleur ami. Tu crois que je suis aveugle ? La dispute éclata, plus violente que la première. Des vases brisés, des mots comme des gifles, tu n'as jamais été là pour moi, hurla-t-il. Et toi, tu baises avec Alexandre dans mon dos. Les mots sortirent, libérés comme un poison. Il pâlit, puis explosa. C'était une erreur. Mais toi avec John ? Je le sais depuis des semaines. Il m'a appelé, ce soir-là, pour me dire que c'était fini. Mais toi, tu l'as laissé entrer, nu comme une pute en chaleur. La trahison inversée me frappa de plein fouet. John avait appelé Benjamin ? Pour le protéger ? Ou pour me revendiquer ? Le doute s'insinua, venimeux. Les jours devinrent un champ de mine. Je voyais John en cachette, un café volé, un baiser furtif dans l'ombre d'un porche. Il jurait que l'appel était un moment de faiblesse, pour clore le chapitre. Je t'aime, Tim. Depuis le premier jour. Ces confessions, murmurées dans des hôtels discrets du quartier latin, étaient un baume sur mes plaies. Mais Benjamin, sentant le vent tourner, devint possessif, des cadeaux extravagants, des nuits où il me suppliait de le pardonner, son corps offert comme une offrande. Le conflit culmina lors d'une soirée d'automne, feuilles mortes tourbillonnant sur le boulevard Saint-Germain. J'avais promis à John de le rejoindre au Shakespeare & Company, cette librairie mythique où les âmes perdues se réfugient entre les rayonnages. Mais Benjamin m'attendait en bas de l'immeuble, fleur à la main, yeux implorants. Choisis-moi, Tim. Ou perds tout. Son ultimatum, lancé comme une grenade. Je montai les escaliers en courant, le cœur en lambeaux. À la librairie, John m'attendait, un livre de Whitman ouvert sur les genoux, A Live of Grace, hymne à la chair mâle. J'ai lu ça pour toi. Pour nous. Nous nous embrassâmes au milieu des étagères, oubliant le monde. Mais dehors, un flash, Benjamin, témoin silencieux, son visage déformé par la rage. La nuit tomba comme un rideau de fer. Benjamin me confronta chez nous, hurlant des accusations, « Tu es un traître. Un Américain qui ne comprend rien à l'amour français. » Je ripostai, les larmes coulant, « Et toi, un menteur qui collectionne les cœurs comme des trophées. » Il leva la main, mais s'arrêta, horrifié. Au lieu de frapper, il partit, emportant une valise et une partie de mon âme. John vint me chercher à l'aube, me serrant dans ses bras comme un frère, un amant, un sauveur. C'est fini, Tim. Laisse-le partir. Pour la première fois, je crus en un nouveau chapitre. Mais au fond de moi, la graine de la trahison, celle de John, qui avait appelé Benjamin, pourrissait, attendant son heure. L'hiver s'installa à Paris comme un manteau de plomb, la Seine gelée en apparence, les lumières de Noël clignotant sur les Champs-Élysées comme des mensonges festifs. John et moi,
nous nous installâmes dans une routine fragile, matin paresseux dans son appartement du canal Saint-Martin, où les péniches grinçaient comme des berceuses, après-midi aéré dans les marchés aux puces de Saint-Ouen, chinant des vinyles de jazz et des photos jaunies d'amants oubliés. Il me dessinait, nu sur son lit défait, son crayon traçant les courbes de mon corps avec une tendresse qui effaçait presque les cicatrices de Benjamin. « Tu es beau comme un Monet sous la brume », murmurait-il, ses lèvres effleurant mon épaule. Ses caresses étaient différentes, moins possessives, plus exploratrices, comme s'il redécouvrait l'amour à travers moi. Nous parlions de tout, de son enfance dans les fermes du Nebraska, où il avait embrassé un garçon derrière une grange et juré le silence, de mes nuits à New York, dans les clubs de Chelsea où les corps se frôlaient sans mots. J'ai toujours su, pour moi, avoua-t-il un soir, enlacé devant un feu de cheminée improvisé avec des bougies. Mais Paris, c'est ici que j'ai osé. Grâce à toi. Pourtant, le fantôme de Benjamin rôdait. Ces textos sporadiques, je pense à toi. On peut parler ? Me tordait les tripes. J'effaçais, bloquais, mais le doute persistait. Et puis, il y avait l'appel de John. Ce détail, minuscule comme une épine, s'enfonçait plus profond. Pourquoi avait-il contacté Benjamin cette nuit-là? Par jalousie? Par pitié? Ou pour s'assurer que le chemin était libre? Je n'osais pas demander, craignant la réponse comme un poison. Le nouvel an approchait, et John insista pour une soirée intime, juste nous, dans un petit bistrot du 11e arrondissement, avec du foie gras et du champagne millésimé. Pour célébrer nous, dit-il, ses yeux pétillants. La soirée fut magique, rires étouffés, danse lente sur du Piaf sorti d'un vieux tourne-disque, ses mains sur mes hanches comme une encre. Dehors, les feux d'artifice éclataient au-dessus de la tour Eiffel, explosion de joie factice. Nous rentrâmes ivres d'amour, trébuchant dans l'escalier, nos corps se cherchant avec une urgence nouvelle. Mais au matin, le couperet tomba. Mon téléphone vibra, un message de Benjamin, avec une pièce jointe. Une photo de John et lui, enlacés dans un bar de Pigalle, daté d'il y a 2 mois. Avant notre premier baiser. La légende, il m'a toujours voulu. Tu n'étais qu'un pion. Le monde s'effondra. Je confrontai John alors qu'il dormait encore, nu et paisible. Explique-moi ça, hurlai-je, agitant le téléphone. Il se réveilla en sursaut, pâle comme un linceul. Tim, ce n'est pas ce que tu crois. C'était avant. Une soirée arrosée, rien de plus. Mais ses yeux fuyaient, et je vis l'indicible, la trahison, miroir de celle de Benjamin. La dispute fut un ouragan. Tu m'as utilisé. Pour le rebondir après lui. Igna pleura, mais les mots sortaient en cascade, j'étais perdu, Tim. Je t'aimais, mais lui il était là, et un aveu fragmenté, pire que le mensonge. Je partis en claquant la porte, errant sous la neige fine qui saupoudrait mon martre, le froid mordant ma peau comme un rappel de ma nudité originelle. Benjamin m'attendait chez mon ancien appartement. Comment avait-il la clé? Assis sur le canapé, un bouquet de roses fanées à la main. Je sais pour John. Il m'a tout dit. Sa voix, brisée. Le triangle se refermait, John avait appelé non seulement pour rompre, mais pour confesser son propre désir à Benjamin, espérant un triangle impossible. La réaction en chaîne de la jalousie, tissant nos vies en un nœud gordien. Nous parlâmes des heures, Benjamin et moi. Pas d'amour retrouvé, non d'humanité perdue. J'ai trahi parce que j'avais peur, avoua-t-il. Peur de t'aimer vraiment, dans un monde qui nous juge encore. Ses larmes coulaient, et pour la première fois, je vis l'homme derrière le professeur, vulnérable, brisé par ses propres démons. Paris, avec ses façades haussmanniennes impeccables, cachait tant de failles. John appela, suppliant. Laisse-moi expliquer. C'était une erreur, comme avec Alexandre. Mais j'éteignis le téléphone. Le soir, seul dans la chambre où tout avait commencé, je me déshabillais à nouveau. Nu devant le miroir, je contemplais les marques, bleues émotionnelles, tatouages fanés. L'indicible n'était plus un regard, c'était moi, entier, prêt à renaître. Les semaines suivantes furent un exil intérieur. Je repris mes dessins avec fureur, exposant dans une galerie du Marais des portraits de corps nus, anonymes, célébrant la vulnérabilité queer. Benjamin envoya une lettre, pardonne-moi. Ou pas. Mais vie. John, un mail, je pars à Berlin pour un temps. Pour réfléchir. Leurs absences creusèrent un vide, mais aussi un espace. Un après-midi de printemps, sous les cerisiers en fleurs du jardin des Tuileries,
je croisai un inconnu, un écrivain canadien aux yeux verts, sourire timide. Nous parlâmes de Whitman, de Paris comme refuge. Pas d'amour fulgurant, juste une étincelle. Peut-être le début. Mais le vrai au trône vint plus tard, lors d'une expo où mes œuvres étaient accrochées. Benjamin et John étaient là, séparés par la foule, leurs regards croisant le mien comme des adieux. Je montai sur l'estrade, nu d'âme, et parlais, l'amour n'est pas possession. C'est se voir, nu, et choisir de rester. Les applaudissements fusèrent, mais pour moi, c'était une catharsis. Pourtant, la trahison n'était pas lavée. Une nuit, John revint, frappant à ma porte sous l'orage. « Tim, je ne peux pas vivre sans toi. » Son baiser, désespéré, raviva les flammes. Mais je reculai. Pas comme ça. Pas avec des mensonges. Le climax explosa, Benjamin surgit, alerté par un ami commun. La confrontation à trois, dans mon appartement exigu, fut un théâtre absurde. Accusations volèrent, tu nous as tous les deux manipulés, cria Benjamin à John. Et toi, tu as commencé, riposta John. Moi, au milieu, hurlant, assez. Vous m'avez tous les deux brisés, mais je me reconstruis sans vous. La porte claqua 2 fois cette nuit-là. Seuls les échos. L'été revint à Paris avec une indolence paresseuse, les terrasses des cafés débordant de rire et de verres de rosé glacé, mais pour moi, c'était une saison de reckoning. Mes expositions se multipliaient à des galeries du 6e arrondissement au pop-up store underground de Bastille, et avec elles, une reconnaissance inattendue. Un critique du Figaro écrivit, Timothée capture l'essence queer de Paris, nue, résiliente, indicible. Les mots me touchèrent, écho à mon propre chemin. Benjamin s'effaça d'abord. Il quitta la Sorbonne pour un poste à Lyon, m'envoyant des cartes postales sporadiques, vues de la Saône, citation de Proust sur le temps perdu. Je guéris, écrivait-il. J'espère que toi aussi. Pas de demande de retour, juste une humanité tardive. Je répondis une fois, la guérison est solitaire. Mais merci. John, lui, resta à Berlin, ses mails devenant des lettres manuscrites, pleines de regrets poétiques. Je lis Foucault ici, sur la sexualité comme construction. J'ai construit un mensonge pour nous protéger, mais c'était pour me protéger moi. Pardonne. Je ne pardonnais pas encore, mais je lisais, le cœur adouci par la distance. La solitude me forgea. Je courais le long du canal de l'Ourcq au lever du soleil, corps en mouvement pour apaiser l'âme. Je rejoignis un groupe de soutien queer au centre LGBT de Paris, où des histoires comme la mienne trahison, amour volé se partageaient autour de tisanes et de câlins platoniques. Là, je rencontrai Lucas, le Canadien aux yeux verts. Écrivain de nouvelles érotiques, il avait fui Montréal pour les mêmes raisons, un amour toxique, une famille rigide. Nos dîners étaient des explorations, débats sur Genet et ses amours maudits, promenades nocturnes sous les ponts illuminés, où ses doigts effleuraient les miens sans pression. Tu n'as pas à te presser, disait-il, son accent québécois chantant comme une berceuse. Et pour la première fois, je crus que l'amour pouvait être doux, sans drame hollywoodien ou plutôt, sans ce mélange franco-américain de passion et de destruction. Nous couchâmes ensemble une nuit de juin, sous un ciel étoilé artificiel des buttes Chaumont. Son corps, doux et curieux, explorait le mien sans urgence, juste avec une tendresse qui guérissait les fissures. Pas de regards indicibles, juste des murmures vrais, tu es beau, Tim. Tel quel. Mais le passé, comme un vampire, ressurgit. Fin août, John revint à Paris sans prévenir. Il m'attendait devant ma nouvelle porte à un studio lumineux au cœur du Marais, payé avec mes royalties d'expo. Je pars pour de bon, à New York. Mais avant, laisse-moi te dire au revoir. Ses yeux, rougis par les larmes, suppliaient. Nous parlâmes des heures, sur le toit terrasse où les chats errants miaulaient en chœur. Il avoua tout, l'appel à Benjamin n'était pas de la jalousie, mais une tentative maladroite de clarifier, née de sa propre bisexualité refoulée. J'aimais Benjamin autrefois, un flirt fugace à une fête universitaire. Mais toi tu es mon vrai amour. Le regard dans la chambre, c'était ma révélation. Ces mots, sincères, fissurèrent ma carapace. Je pleurais avec lui, nos corps se cherchant dans une étreinte platonique, puis plus. Une dernière nuit, nue et vulnérable comme au début, mais cette fois, consentie. Au matin, il partit, laissant un dessin en moi, ailé, s'envolant au-dessus de la Seine. Vie libre, avait-il écrit. Benjamin,
apprenant son retour par la rumeur parisienne, m'envoya un mail, il est parti? Bien. Mais si tu as besoin, Lyon n'est pas loin. Une offre d'amis, pas d'amant. Je répondis, merci. Mais je construis maintenant. Avec Lucas, l'été se transforma en automne doux. Nous voyageâmes en Normandie, dormant dans des fermes reconverties, faisant l'amour au son des vagues sur les falaises d'Étretat. Il me raconta ses propres trahisons, un ex qu'il avait outé à sa famille, le forçant à l'exil. L'amour humanise, Tim. Même dans la douleur. Ces mots, simples, étaient un baume. Pourtant, le climax latent éclata lors d'une lecture publique à la Fnac Terne. J'avais invité Lucas, mais Benjamin surgit, billet en main, escorté par un collègue Alexandre, l'avocat, main dans la main. Le choc me frappa comme une lame, ils étaient ensemble, ouvertement. Après la lecture, où j'avais récité un texte sur la nudité émotionnelle, Benjamin s'approcha. Félicitations. Tu brilles. Et voici Alexandre. On essaie, nous aussi. Son sourire, gêné mais authentique, dissipa une ombre. John, depuis New York, envoya un texto, fier de toi. J'ai rencontré quelqu'un. Un photographe. Une fermeture douce. La nuit, avec Lucas, je me sentis entier. Nu dans ses bras, je n'avais plus peur du regard d'autrui. L'indicible était devenu dissible, l'amour, multiple, imparfait, humain. Mais Paris, capricieuse, réservait un dernier tour. Une expo collective au Louvre des Antiquités, où menus modernes côtoyaient des statues grecques. Là, sous les yeux de Vénus de Milo, je revis John et Benjamin séparés, mais présents pour moi. Pas de drame, juste des hochements de tête, des sourires lointains. Le cercle se bouclait, s'enchaîne. L'automne s'épanouit en une symphonie de couleurs ocre et roux, les feuilles du Luxembourg crissant sous les pas des amants et des solitaires. Paris, après ses orages, révélait sa clémence, marché aux champignons odorants, concert de jazz improvisé dans les caves du Saint-Germain-des-Prés. Pour moi, Timothée, c'était la saison de la Renaissance, non pas un happy end hollywoodien, mais une humanité conquise, tissée de cicatrices et de tendresse. Lucas et moi, nous nous installâmes dans une routine poétique, matin à écrire côte à côte, lui tapant sur son laptop des nouvelles sur des amours nomades, moi esquissant des corps en mouvement sur des carnets Moleskine. Nos soirées étaient des rituels, un pique-nique au bord de la Seine, vin et fromage, où nous lisions à voix haute des extraits de Colette ou de Baldwin, explorant l'amour queer comme un paysage infini. Son corps, contre le mien dans notre lit au drap en lin froissé, était un havre caresse lente, rires étouffés, orgasmes partagés comme des secrets sacrés. Tu es mon Paris, murmura-t-il, et je croyais, pour la première fois, en un amour sans tempête. Les fantômes s'estompèrent gracieusement. Benjamin m'invita à Lyon pour une expo de ses photos historiques et des portraits de figures queer oubliées de la Révolution française. Nous dînâmes dans un bistrot au mur de pierre, Alexandre à ses côtés, leurs mains entrelacées un symbole de rédemption. J'ai appris la loyauté, dit Benjamin, ses yeux doux derrière ses lunettes. Grâce à toi. Pas de regrets amers, juste une amitié naissante, forgée dans le feu de la trahison. Nous parlâmes tard, de la vie comme un roman inachevé, et je repartis avec un livre dédicacé, à Tim, l'indicible devenu visible. John, de New York, envoya des photos, lui et son photographe, enlacés devant le Brooklyn Bridge, skyline scintillant comme une promesse. J'ai trouvé ma vérité, écrivit-il. Merci pour le regard qui a tout changé. Je répondis avec un dessin, deux silhouettes nues, dos à dos, mais tournées vers l'horizon. Une clôture sans amertume. La vie s'écoula ainsi, rythmée par les saisons parisiennes. Mes expositions devinrent des événements, une série sur « nu urbain » où des modèles queer posaient dans les recoins cachés de la ville sous les arches du Pont-Neuf, dans les escaliers du Sacré-Cœur. La presse acclama, Timothée réinvente le regard français sur le corps masculin, avec une sensibilité américaine brute. Des invitations affluèrent à Berlin, Montréal, même New York, où ma mère, vieillie mais fière, vint me voir lors d'une galerie à Chelsea. Mon fils, l'artiste, dit-elle, larmes aux yeux, serrant ma main tatouée. Avec Lucas, nous parlâmes d'avenir, un voyage en Italie, peut-être, ou un appartement plus grand avec un atelier partagé. Pas de fiançailles hâtives, juste une promesse fluide, humaine. Une nuit, après un vernissage arrosé, nous rentrâmes par le métro, corps pressé dans la rame bondée. Son baiser, volé entre deux stations, fut un rappel, l'amour est dans les interstices, les moments nus de vérité.
Le point culminant, doux amer, vint en décembre, sous la neige rare de Paris. Une lettre de John, il revenait pour Noël, seul son photographe partit pour des raisons mutuelles. Pas pour toi, mais pour guérir ensemble, comme amis. Il atterrit à Orly, et nous nous retrouvâmes au café de Flore, neige fondant sur nos épaules. Benjamin se joignit à nous, par hasard ou destin, et pour la première fois, nous rîmes vraiment, des souvenirs partagés, des toasts à l'absurde de l'amour. À l'indicible, leva John son verre. Qui nous a tous changés. Pas de jalousie, juste une humanité partagée à 3 hommes, marqués par la trahison, unis par la résilience. Lucas m'attendait à la maison, feu ronronnant dans la cheminée. Bonne soirée, demanda-t-il, sourire complice. Je l'embrassai, nue d'âme. Parfaite. Comme nous. Paris, cette amante capricieuse, m'avait dénudé, brisé, reconstruit. L'amour n'était pas une possession, mais un regard choisi, indicible devenu disciple, vulnérable et fort. Et dans cette ville de lumière, je marchais, corps entier, vers un horizon sans chaîne.